Bang, milih mundur apa maju? Mending iki ratu, daing mah jomblo, percuma diharap di tukang loba nu bobogohan. No, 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 no. Ah, look at the top of his head. Huh? Bang, milih maju apa mundur? Milih mundur, percuma maju oge loba nu ngahina yang pilih mundur. Aku mundur alon-alon mantu sadar aku sopo mungkin golek. Huh? Kang, milih maju apa milih mundur? Mending kene maju tuh daripada mundur pada orang mati jomblo. Jomblo happy memang pilihan hati, bukan karena tak mampu untuk cari kekasih. Bang, maksudnya Bisa milih maju milih mundur. aing mah mundur lah, aing giga. Masuk Pak Eko, Pak Eko, masuk Eko, Jamila Mending iki ratu, percuma diharap yang di tukang. Ben, cuma maju oge. Bang, aing mah dihina wae anjing. Hina we terus aing mah ah. Jangan ada boros aing mah. Bang, udah. Oh, sampurasun, salam Sunda kembali di jeung urang channel ketika mulanya. Yo, WhatsApp ku kembali lagi dengan channel saya seketika mula. Let's go. Tadi orang ngasihnya video, Bang, milih mundur apa maju? Jangan lupa di subscribe bawahnya guys ya. Tekan tombol lonceng, klik dan share.